Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yılbaşı çam ağacı süsleri, kapı, duvar ya da buzdolabı magnet süsü olarak kullanabileceğiniz, ayrıca yılbaşı hediye fikirleri olarak değerlendirebileceğiniz en kolay çelenk tığ işi deseninin yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım. Çelenk desenlerini istediğiniz büyüklüklerde örebilir, dilediğiniz renk kombinlerini uyarlayabilirsiniz. Bu şekilde önden görünümü ve arkadan görünümü. Çelenklerin yapılışında kullanacağım iplerin markası Himalaya Himagurumi Koton iplikler kullanacağız. Çelengin iç kısmında bu şekilde daireler kullanacağız arkadaşlar. İp ya da hobi malzemeleri satan tüm mağazalardan temin edebilirsiniz. Amigurumi oyuncak halkası olarak da geçmekte. Süslemek için farklı renklerde ve boyutlarda inci ya da boncuk, tığ numarası olarak 2,5 milimetre ile çelenkleri öreceğiz. Videonun yapılış aşamalarına geçmeden önce desteğinizi göstermek adına lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız haydi çelengin yapılışına başlayalım. Dairenin içerisini istediğiniz renk ile doldurarak başlayabilirsiniz arkadaşlar. Önce bir zincir yapalım ve halkanın içerisinden ipi sabitleyelim. 3 zincir, halkanın içerisine ikili trabzan, ve bu halkanın içine doldurabildiğiniz kadar ikili trabzan yaparak doldurabilirsiniz. İkili trabzanların arasını çok fazla sıkmayalım. Halkanın içine ikili trabzanlarla doldurdum ve sıranın sonuna geldiğimiz zaman ilk zincirin tepesine kaydırma yapalım. Bir zincirden sonra ipi burada keselim. Ve buradaki başlangıç zincirini de artık kesebiliriz. Şimdi ikinci renk ile devam edelim. Herhangi bir ikili trabzanın tepesindeki ilmekten ipi sabitleyebilirsiniz. 2 zincir, bir boşluk atlayalım, sık iğne. Bir zincir, bir boşluk atlayalım, sık iğne. Bir zincir, bir boşluk atlayalım, sık iğne ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sıranın sonuna geldiğinizde bir boşluk ya da iki boşluk kalabilir arkadaşlar. Burası çok önemli değil. Bir boşluk atlayarak tekrar sık iğne yaptım. Bir zincir, ilk zincirin tepesine kaydırma yapalım. Bir zincir yaptıktan sonra ipi burada keselim ve tekrar başlangıçta yapmış olduğumuz renk ile devam edelim. Yapmış olduğumuz herhangi bir zincir boşluğundan ipi sabitleyelim. Bir zincir, buraya 2 zincir yapalım. Aynı boşluğun içerisine sık iğne, 2 zincir, sonraki bir zincir boşluğuna sık iğne.
Alt sıradaki işlemi tekrar edeceğiz. Fakat bu kez sık iğneler arasında 2 zincir yapacağız. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Sıranın sonuna geldiğimiz zaman bir zincir ve ilk zincirin tepesine kaydırma yaparak sırayı tamamlayalım. Bir zincir yaptıktan sonra da ipi burada keselim. Üçüncü renk ile devam edelim. Yapmış olduğumuz herhangi bir iki zincir boşluğundan ipi sabitleyelim. 3 zincir, aynı boşluğun içerisine ikili trabzan, sonraki zincir boşluğuna kaydırma yapalım. 3 zincir, aynı boşluğun içerisine ikili trabzan, sonraki zincir boşluğuna kaydırma yapalım. 3 zincir ve aynı boşluğa ikili trabzan yaptıktan sonra bu şekilde sıra sonuna kadar yapmaya devam edelim. Sıra sonuna gelene kadar yan yana ikili trabzan ve kaydırmaları yaptık. En sonki kaydırmayı yaptıktan sonra 3 zincir, aynı boşluğun içerisine ikili trabzan yapalım. Ve ilk ipi sabitlemiş olduğumuz nokta içerisine kaydırma, bir zincir yaptıktan sonra ipi burada keselim ve arka taraftaki ilmeklerin arasından gizleyebildiğimiz kadar gizleme işlemini yapalım. Evet, çelengin gövdesini oluşturmuş olduk. Şimdi buradaki üst noktadaki fiyonk çalışmasını yapalım arkadaşlar. İçindeki yarım sık iğneleri yaparken kullanmış olduğum yeşil renk ile fiyongu yapacağım. Siz dilediğiniz renk kombini ile yapabilirsiniz. Ve fiyonk için toplam 50 zincir yaptım. 50 zinciri yaptıktan sonra ikinci zincirden başlayarak yapmış olduğumuz tüm zincirlerin tepesine kaydırma yapalım. Zincirin üzerine yan yana kaydırmaları yaptım ve sıranın sonuna geldiğimiz zaman bir zincir yaparak ipi kestim ve bu ipleri de arka taraftaki ilmeklerin arasından gizleyebildiğimiz kadar gizleyelim arkadaşlar. Şimdi buna fiyonk görüntüsü verelim. Elimizle gerekli düzeltmeleri yaptıktan sonra bunu çelengin üst noktasına dikelim.
Evet, çelengi görmüş olduğunuz gibi gayet muntazam bir şekilde monte etmiş olduk. Şimdi üst sırada kullanmış olduğumuz kırmızı renk ile takma aparatını yapalım. Fiyonkla aynı hizada olacak şekilde arka taraftaki sık iğnelerin sağ tarafında bulunan kanadın birinden ipi sabitleyelim. Ve istediğiniz uzunluk kadar zincir yapabilirsiniz. Ben toplam 30 tane yapacağım. Zinciri yaptıktan sonra ipi sabitlemiş olduğumuz aynı nokta içerisinden kaydırma yapalım ve bir zincir yaptıktan sonra da ipi keselim. Evet, bu ipi de yine arka taraftaki ilmeklerin arasından gizleyelim. Evet, ipimizi de taktığımıza göre şimdi buraya inciyi takabiliriz artık. Evet, inciyi de taktıktan sonra artık çelengin tüm yapılış aşamalarını tamamlamış olduk arkadaşlar. Burada en son yaptığımız zincir yerine anahtarlık klipsi takarak da anahtarlık olarak değerlendirebilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.